Esa gallina que está ahí echada se está bañando. Ella se está bañando, mira, mira. Quiere salir al rato a pasear por allí porque es día sábado y se está echando un baño, pero con ganas de sol y de tierra, lo que encuentra. Tremenda la gallina, miren, miren. Van a ver invitada al baile, yo creo, porque qué hermosas. Creación de Dios, no cabe duda. Ay, Señor. ¿Cómo hemos de pagar todos estos días, Señor? Somos faltos delante de ti, Padre. Danos la gracia para poder explotar tu creación, Señor, porque la verdad no somos dignos ni de ellas, porque son tuyas. Solo con que ya piensemos que porque tenemos todo esto de parte tuya, Señor, ya estamos mal. Esto tú lo haces para tus hijos y tenemos que darte gracias a ti por ello. Todo tiene un porqué. Solo tú, Señor, sabes la situación de cada uno de tus hijos. Y pues, gracias por ello, por esta bendición tan hermosa. Está imponente, miren. Joven todavía, está polluelo todavía. Ahí anda como todo un gallo.
Algo tremendo, man. Se cree el papá de los pollitos. Bueno, rezonga. ¿Y esta es la chaparrita? Sí, la chaparrita. Puro bachoco. Puro bachoco. Acá está otro, ya está arrumbado el pobre sistema. Está viejito. Ah, esta está esperando que salga esa para poder poner su huevo ahí. No hay lugar para poner huevos. Ey, no lo piquen, no lo piquen. Salte tú de allí. ¿Te estabas bañando? ¿Te estabas bañando tú también? Está muy chiquita. Se creen pollitas estos todavía, quieren estar enjaulados. Gallina vieja. Ya pon tu huevo ahí. Está ocupado todavía el nido. Gracias, Señor Jesús.